tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyit Hkai Magam Dap kaw na shapoi ya nga ai, KBC Nsen Muna Online TV News lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw na KBC Ginjaw, Ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe, ngai Sumlut Sut Htoi Awng kaw na tang madun mat wa na re. Shawng nnan, KBC Ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. Lahkawng lang na, Choir Composing Sharin Hpawng shiga, KBC Music Magam Dap kaw nna woi awn galaw ai, lahkawng lang na, Sen Hkum Mahkawn Choir ga shalat sharin hpawng hpe, June shata 29 ya kaw nna, July 11 du hkra, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu, Nawng Nang, Rev. Dr. Lahtaw Gumse Masat Htingnu kaw galaw la lu sai re. Ndai sharin hpawng hta, ginwang de na sara, sara num ni, marai 30 jan sa du sharin hkam la lu sai lam, chye lu ga ai. Sen Hkum Mahkawn ga shalat hpaji hpe, Sara Bwi Daw Hkawng Lum, Sara Num Kumshin Nu San Lung, Sara Lahpai Hkun Sa hte, Sara Naw Hpwi Mungdan Seng Lat ni sharin ya nna, nawku shakawn mahkawn hpe, Rev. Damau Tu Mai, Rev. Mading La Ring, Sara Num Zinghtung Seng Hkawn ni sharin ya nhtawm, Sen Hkum Mahkawn ni hpe, Sara Num Hpuk Shu Dawka Dai Nan hte, Sara Langa Dau Lum ni sharin ginlen ya lu sai lam, matut chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hte, sharin hpawng hpe shawng lam hta gara hku bai galaw sa wa na lam, KBC a Music Magam Dap hpawn Rev. Hkang Hti Chyum Ram tsun ai gaw, Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, anhte KBC Music Magam Dap kaw na woi awn dat na dai ni, buga shagu, ginwang shagu, nawku lamang shagu hta ndai Sen Hkum grai ahkyak ai hpe myit dum ai shaloi, dai ni anhte Shang Wang kaw ndai Sen Hkum hpe ga ai sharin, sara ni nau n nga hpe myit dum rai nna, dai ni anhte komiti ni jawm jahkrup let, dai mahkawn, dai choir Sen Hkum ga sara ni law law pru wa u ga matu yaw shada let, lai wa sai shaning kaw na galaw ai, dai ning gaw nambat lahkawng lang rai sai hku re ai. Nawng Nang Chyum Jawng Wang, Rakba Lahtaw Gumse Masat Htingnu kaw anhte bat lahkawng tup anhte sharin achyin hkam la nga ga ai re ai ngu. Sharin achyin ai kaw anhte choir hpe gara hku ga ra ai ni, bai na, choir hpe gara hku hkawn ra ai, gara hku hkyen lajang ra ai zawn e ni, sharin ai, bai na, ndai anhte a Wunpawng nsen hte choir hpe gara hku ga na ni du hkra, anhte sharin nga ga ai re ai. Bai na, anhte jahpawt shani hkan ni anhte rau yang, ndai anhte shakawn mahkawn mangoi laika baw hymn hpe ma anhte jaw hkrat ai hku hkawn lu na matu anhte ndai lam hpe ma shaman shakyang ai lam ni galaw nga ga ai ngu. Anhte madung gaw anhte ya dai ning gaw marai 30 jan ginwang shagu de na sharin hkam la ai lam ni, sa du, sharin hkam la ai ni sa du ai lam re ai. Bai na ndai 30 jan gaw ya ndai ni, anhte KBC a choir hta ma ndai ni sharin hkam la ai ni kaw na bup hkun ram bai dai du na ra ai ndai KBC choir volume 10 kaw ma lawm wa na re ai. Du na shaning hkan ma anhte ndai sharin hpawng lamang ni hpe matut manoi galaw na ga ai, ngu ai majaw, nu wa hpung masha ni ndai lam hpe grau na rawt jat galu kaba wa awng tang ai hte, anhte hpung masha ni gaw Sen Hkum hpe atsawm chye ga shakawp ai ni pru wa lu na matu, yaw shada let galaw re majaw, nu wa hpung masha ni ra lam hta matut manoi, madi shadaw let jawm shakut sa wa ga. Anhte hpung masha ni gaw, ra ai lam hta ndai choir ga ndai nawku lamang gaw, nkau ni ga baw n nga ai ni nga ai, ndai ga baw hpe jahtuk rai nna, ndai choir hpe ga shalat ai lam ni galaw nga ga ai, ngu i, du na rai hta grau grau na hkrat ai hku anhte matut manoi galaw na ga ai, ngu na ndai lam mi shana hku re ai, chyeju kaba sai. Bat jasan sharin bawngban hpawng shiga, KBC La Magam Dap a bat jasan komiti kaw nna woi awn ai, bat jasan sharin bawngban hpawng hpe, 2026 July 8 kaw na 10 ya laman, KBC Ginjaw Rung, EC Zuphpawng gawk hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng lagjat sara, sara num ni gaw, Rev. Dr. Hkalam Samson, KBC hte Bat Jasan Magam Bungli, Rev. Hpala Lum Hkawng, Wunpawng Amyu Sha Kani Nanghpam Bat Jasan Masing hte, Sara Num Lasi Hkawn Ra, KBC Bat Jasan Shi Ning Masing ngu ai ga baw ni hte, woi awn bawngban ningmu jahpaw sharin la lu sai lam, matut chye lu ga ai. Ya ten kaw na, ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Sinna Hkran, Chyu Rum Sasana 10 ning masing garan bawngban hpawng shiga, Waimaw ginwang, kabu gara shiga hte sasana komiti kaw nna woi awn galaw ai. Sinna Hkran Chyu Rum Sasana 10 ning masing garan hpawng hpe, 2026 July 7 ya kaw nna, 9 ya laman, Waimaw ginwang, Wa Shawng Buga Hkalup Hpung hta, Rev. Dr. Sumlut Gammaw, Wa Shawng Buga, facilitator hku woi awn ai hte, Karai Kasang a chyeju san san hte sha, angwi apyaw galaw la lu sai lam, Waimaw ginwang, muna hpaw awn shiga jaw ai kaw nna, matut chye lu ga ai. Jawra Buga 14 a labau sawk ga ladat sharin hpawng shiga, Myitkyina ginwang laili laika hte labau komiti kaw na woi awn ai, Jawra Buga 14 a labau sawk ga ladat sharin hpawng hpe, 2026 July 6 ya shani, Myitkyina ginwang Labang Rosna Buga Hkalup Hpung hta, angwi apyaw galaw la lu sai lam, MKBA muna hpaw awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen muna online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page, chatbox hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.